Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya perawat Dini dari Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Di sini saya akan melakukan nafas dalam dan praktik efektif untuk mempermudah jalan nafas ibu ya Bu. Ya. Nanti prosedurnya saya akan memberi contoh, lalu ibu ikuti melalui instruktur dari saya ya Bu. Apakah ibu sudah siap? Siap. Waktu yang dibutuhkan kurang lebih 10 menit ya Bu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, tangan kanan ibu di dada ibu, tangan kiri ibu di perut ibu. Lalu ibu ambil nafas dari hidung, lalu buang dari mulut. Ambil nafas, tahan, 1, 2, 3, buang. Ambil nafas, 1, 2, 3, buang. Seperti itu ya Bu. Ibu coba lakukan sendiri sebanyak 3 kali, saya pandu ya Bu. Ambil nafas, 1, 2, 3, buang. Ambil nafas, 1, 2, 3, buang. Tarik nafas, 1, 2, 3, buang. Itu yang nafas dalam Bu. Untuk pemeriksaan untuk melakukan batuk efektifnya sama seperti yang nafas dalam, cuman nanti pada saat akhirnya ibu batukan ya. Jadi itu nanti membuang nafasnya digantikan dengan batuk. Saya pandu lagi ya Bu. Ambil nafas, 1, 2, 3, buang. Tarik nafas, 1, 2, 3, buang. Tarik nafas, 1, 2, 3, batukan Bu. Ya Bu, terima kasih. Bagaimana Bu? Apakah sudah mendingan? Mendingan. Ya. Evaluasi untuk tindakan hari ini, jalan nafas ibu sudah mendingan ya Bu, sudah tidak terasa ada halangan, jadi sudah lancar ya Bu. Di sini saya nanti 15 menit lagi akan kembali untuk melakukan pemeriksaan fisik pada paru ibu ya Bu. Ya. Sebelum permisi, saya doakan terlebih dahulu ya Bu. Allahumma rabbana nasi adibul baksa anta syafi'i la syifa'a ila syifa'uka la yugadiru sakuma. Saya permisi dulu ya Bu.